O ai la e tatau ona faia mea tau tamaiti? O outou matua. O ifo o lea o le a fau se falekuka lelei, fai se fale taumafa ai lelei, faatau ni mea ae omai matua e kuka meaai a tamaiti. Galulue faatasi i ai le fono faavae, galulue faatasi ai le mafutaga a tina, galulue faatasi ai le PTA, tama ma teine tuai, ia ma galulue faatasi ma le itumalo e tapena mea ia. O ai e toe omai e toe fafaga a tatou alo ma fanau? E fai e tatou. A lea ua maua le fesoasoani. O le lapataiga ma le fautuaga, tautuana ia fai meaai paleni. Ae tou te silasila ua faafia ona ou sau a o ou Fofoga Fetalai, sau e lau mai fualaau faisua ma fualaau taumafa mata e toto uma i le lotoa le faleaoga. Ia ma avatu pea le fautuaga, faleaoga uma o le tatou itumalo, o e fai togalaau aina, fai togalaau taumafa mata e tua i ai le ulu kuka lea o le a fai mo tatou aoga. O ifo outou e kuka lelei meaai a tamaiti. Aua tou te toe faataua mikimiki ma saimini ma sukalaki ma mea uma na e faatupu mai le soifuaga o le tamaitiiti. Tina, lea tou te faafofoga mai leaga o le tou lava matafaioi lea o le tou talatama. E te alu lava oe e te nofonofo i le polikito e faatali le taimi e tali ai le sua a lau tama. O le taimi lenei, fai faatasi. Fai faatasi uma taumafataga. O le galuega lena o lea ua tuufaatasi i ai le finagalo o le Fono Faavae ma le Taitaifono fou a le tatou itumalo pe a faapea e tau lau o le faamoemoe. Tatou taunuu mai laia i le taimi ua, lea ou te mautinoa lava, ua totogi e le tatou Fono Faavae pili o aoga. O i ai se isi i le tatou Fono Faavae o i inei? O faaaoga ma totogi pili o Iunivesite? Ia, aumai se tatou patipati. O le fesoasoani sa tatou le maua muamua. Aua ne i galo, o lo o i ai ma alo ma fanau o lo o aotauina i Malua, aotauina i Fogaa, aotauina i Moamoa le Kolisi Faafaifeau, leaga o le mea lena o la ou te faia i le tatou aiga i tua. E i ai ma aoao ma latou o o e tau le taua aua le aufaigaluega a le Atua. Tuu atu i ai ma latou, e le na o le Iunivesite, tuu atu i ai ma latou i matata eseese. A lea e i ai le tatou matata eseese. Latou o lo o aoao i le tenese ma isi mea o lo o i ai manaoga. Faasoa, lena ua lava le tou faasoa. A o tagata ia, a manuia, ona manuia faaopoopo lea o tatou aiga. Uma mai le aoga omai maua galuega. Taimi lena masalo po ua latalata i le 25 27 tausaga o le tama, sue lana galuega i le Malo po o le galuega kamupani tumaoti. Lea ua sii le totogi amata mai le $3.75 na o atu i totonu la e i ai, lea ua tatou sii i le $4, lea o le a sii i le $6. O lona uiga, o lea lava e savali lava Alasi o lea ua 55 ona tausaga, maua lana galuega, lea ua sii le totogi faafaigofie. O latou uma e oo latou totogi i luga o le 20,000, e leai se lafoga e totogia. Sa oo i le 15,000 na faatoa leai lea o se lafoga. O lea ua sii i luga 20,000 e leai sau lafoga e totogia. O lona uiga e alu atu uma lava lau tupe ia te oe. Tasi lena fesoasoani mo le tamaitiiti lava lenei, o lea ua 25 tausaga. Ona a loa lea o le isi pito ua fai lona aiga, fai lona toalua. Ia, ona toe faataamilo lava lea i le mea lea e tasi. O le auala lava lea na fai mai ai ia e tatou, o ia lena auala foi lena na te tausia ai lana fanau ma faasolo ai lava i lea augatupulaga ma lea augatupulaga. Afai e ausia e Valasi lona 60 tausaga, ia ona sauni loa lea o le a savali foi i isi faamanuiaga i luma atu. Manatua outou, e lata loa i le 60, amata ona pulapula lagoto, ae le i goto, pulapula lagoto ae le i goto. Leaga o lea ua i ai le mau a le isi aualii e te 60 loa Toso mai outou e faamatutua. Aua, aua tou te fia matutua vave. O lea ua sifi le tausaga litaea o le Malo mai le 55 i le 65. Aisea? Ua te i lava ua faamalolo vave nisi o faiaoga, a o la e i ai le tomai atoa. Sioki tatou faiaoga, sioki tatou teine tausimai, aua o galuega ia, pe matutua lava tina, a o lima na faafaileleiga le aoaoga ma le soifua maloloina, na e malolosi, e alu le atoa e le taitai tu. Ia, o oe la lea ua oo i lou 60, faataitaiga ua 60 tausaga o le tamaitai o Valasi, ia ona amata loa lea ona laa e isi ana penefiti fou, vaai fua lana fomai, ia ma talafua ana vai. O lona uiga o latou uma lava lea e i ai i le taimi lenei, tulai loa le faigamalo, o ai uma ua 60, okomeki lava ona o i i. E ala ona ou fai atu le tala lea i le faasolo mai le 8 masina agai i luga, o se tala faataitai ina ia outou iloa le cycle lea ou te fai atu ai. Taunuu loa laia o Valasi i le 60 maua ana vai ma ana talavai ma le vaai fua o le fomai, ona laa loa lea i le 65. Lea la faatoa tatou oo i le tausaga e tatau ona oo i ai. Ou te iloa o le tausaga ua leva ona foli i ai le Alataua, ua leva ona fia oo i ai. 65 loa ou tausaga, e sauni loa e tali lau penisione. Na ona outou silafia, tatou te o atu i totonu, na o le 150. Tatou o atu loa sii i le 200. Taimi nei, 65 tausaga, $300. Ae tailua vaiaso ma tala le 300, e tai 150 i le 2 vaiaso. Ioe. Savali atu loa, o lea lava e faasolo le soifuaga o le Valasi pe a umi lona ola, ua oo i le 70 tausaga, tala loa lana $500 i le masina. O lona uiga e tai 250 i le 2 vaiaso. O isi la tausaga i luma atu, ia e le faia e matou se tonu, pule le Atua i lou soifua ma lou ola. Seia tatou aulia, po o ai o tatou e aulia le isi foi faiga palota i luma atu, ia ona tatou toe talanoa foi lea faapenei po o le a le isi fua o le a tatau ona fai. Ae tatou aeae lea manu ua ulu mo lenei taimi. Tatou sui tina ma sui tama o nuu, sui tamaitai, sui o nuu, ua manatu le tatou Vaega Faaupufai e tou te le toe o i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Tatou ua omai uma tou te aafia i le Komiti o le Fono Faavae, ia galulue lelei pulenuu ma sui tina e galulue faatasi e faitasi tonu ma le Fono Faavae. Aisea? Ua leva ona faataatia tofiga o pulenuu, pau lena o le tagata sa fesootai ma le Malo i ia aso. O le taimi lenei, tuusao mai lava sui tina ma sui o nuu i le Fono Faavae o lea e saofai ai ma le faipule ma le pule mamalu a alii ma faipule, fai faatasi le tonu o atinae uma a le itumalo. Nai outou totogi ia sa outou i ai i le $300 i le tai 2 vaiaso, lea ua sii i le tai $400 i le 2 vaiaso. $800 i le masina. Ia, ne i te i foi ua sasi atu sau tala, ae o le totogi lena o lea ua tatou i ai. Ae galulue faatasi sui o nuu ma le tatou Komiti Fono Faavae. Matou nofonofo foi ma fetuunai le taimi o le pulenuu, leaga o le taimi lenei o lea e tai 3 tausaga, e felavasai mea ia i totonu o le nofoaiga. Matou fautuaina, taimi e tofi ai le pulenuu, tofi le 5 tausaga ia uma lelei le Paeaiga o saofai. Na te silafia ai foi ma ona iloa le tulaga o galuega faatino. Ae tai 2 tausaga ma le afa ma iloilo, leaga e iloilo lava e outou, e le tofia e le Malo le pulenuu po o le sui tina, e tofi e outou. A ua matou manatu e fai le filiga e tuu le tofi o le pulenuu i le tai 5 tausaga ia ogatusa lelei ma filifiliga a le tatou Malo. Manaoga, aafiaga tumau. E leai se isi o tatou po o se aiga e le o i ai ni tagata, tulou lava, nai o tatou matua tausi ma tatou aiga e i ai manaoga tumau. Lea ua outou silasila mai, o lea e saofai atu le alo o Salafai e tau fai le gagana e malamalama ai i latou e noa le vaai, e noa le faalogo, e faapena ona po le vaai. Sa fai e tatou le $100 i le masina muamua, peitai ua finagalo le Faigamalo sii i le $300 i le masina. O outou uma ia le NPF, e i ai le tatou insure lea o le a fai, tau o le medical insurance, e puipui ai oe i le tausaga atoa, ae aveese mai totonu o lau saofaga le $300, pe te alu i le falemai tumaoti pe te alu i le falemai a le Malo, e kava uma lou lavea faafuasei, se faalavelave tuga, fai i inei pe ave oe i fafo, e kava oe i lau $300. Taimi lenei, e tou te silafia, ia, e vaiti lava le avanoa e ave ai ni tagata i fafo, leaga e le lava se tatou tupe. A o le taimi lenei, ua tatala le avanoa mai le tatou NPF, fai ai le tatou insurance lea, ina ia mafai ona faasopo uma le atunuu, ae totogi lau saofaga. O outou nei le aufaisaofaga. O outou foi nei le aufaisaofaga, ou te iloa e matautia ia nonogatupe na tou te faia i luga o outou saofaga, entitlement ia ma le long term loan ea po o le short term loan. E lua la au nonogatupe. A tuufaatasi au nonogatupe na e lua, e 21% na e te totogia o le interest, ae 2 pemeni. O le fuafuaga lea o le a fai, a tulai atu le tatou faigamalo, o le a ave le faatonuga i le NPF, tasi le loan e fai, tuufaatasi, tasi le interest. O lona uiga e tatau ona fai le faamama-avega. O lona uiga a faapea o le interest sa outou totogiina e 21%, o lea ua faatulagaina le 9.5% le interest, ina ia mama le tului, mama ma le peimeni e fai, ae toe faasoa isi mea mo outou. Na e tou te silafia o le tou entitlement o le tou saofaga na o le 65% le tou entitlement ia outou lava saofaga. O lea ua sifi i le 75% ina ia mafai ona maua se mea e manava ai le tagata mai le taimi lenei. A ia outou faamaoni i le totogiina o mea sa outou talosaga i le NPF. O le NPF se tasi o Faalapotopotoga sili ona tulai mai i le taimi lenei. Faafetai i o tatou matua na omai fai, lea ua avea nei ma faamama-avega i tatou Malo. E le faagaloina ai le tautua a se tasi foi o sui faavae o le Vaega Faaupufai, le Afioga ia Papaliitele Tavita Moala, aemaise tatou patipati. O ia lena ua leva ona tauavea le Matagaluega i tausaga tele. O ia foi sa Taitaifono talu ai nei, ia, si toeaina, ae te i foi ua faamalolo e le Malo lea e tu nei. Ia ona ou fai lea, ia onosai, ae le faagaloina lona sao taua na momoli mai ai le mataupu lenei mo le aufaisaofaga uma. Na sa outou silafia, faatoa fai lea o ni dividends tetele a le NPF talu ona feola mai, e i ai le 8% lea na faaalu nei. A na le maliu, e 10%. Lana upu lena ia te au. Ae ui o lea, ia tatou talia lupe o maunu. Taui o faalavelave faafuasei, e i ai le levy lea e masani ona tipi ai lau tupe foi pei o le tipiina o le NPF. O le a toe sui le Tulafono, a faapea loa e te litaea, ia e tatau ona e maua le 30% o au saogatupe na pe a le tupu se faalavelave ia te oe. O lona uiga e toe foi atu ia te oe ia tulaga faamanuiaga na. Mataupu tau Salafai, na e tou te silafia o le a fai le tatou falemai tele pei o le falemai tele lea i Motootua ma Tuasivi i Salelologa. Tua atu i ai le tatou falemai lea e taumafai foi i i. Faafetai foi i le taumafaiga a le sui usufono ma le faiga o lena falemai. O galuega lava ia e faaauau. O a mea e taunuu mai i totonu Asiata ma Asiata e tatau ona faaauau, faaauau. O a ni mea e le o lelei, aua le faia ae toe fau. O le mea lena e ala ai ona faafetai i le faatinoina o le falemai lea. Ma o lena foi sa outou silafia sa ou tutu ai foi i tua i le uunaina mai o le tatou falemai lea. E ui lava e le i atoatoa, a o lea o le a faaatoatoa. O le a tapena le tulaga o se vaa lelei e feoai ai le tatou motu tele i Salafai ma Apia. Lea ua outou vaai, o le a tele le lifi i luga o le feoai o tatou i le va o Salelologa ma Apia. E manaomia se tatou vaa lelei e usu atu lava i inei i le galuega toe sau i le afiafi. O le a fetuunai foi pasese, o lena sa outou silafia sa $12, lifi mai lalo i le 10, ia o le tatou 10 lava lena tatou te alualu ai lava, se i tatou mataitu se i mauaa lelei outou lima ua amata ona outou lafo le tupe i fafo ae le toe lafo mai fafo ia tatou. O tulaga i isi galuega uma lava mo le faaleleia o le siosiomaga, $50 miliona lea ua ave e le tatou Malo mo le faaleleia o tatou oa faalenatura malosi faafouina lea e maua mai le la. O si au poloketi la ua fai i si o matou nuu i tua le tatou aiga i tua, e tofu lava le aiga ma le solar light. A pe le power pe te le manao e faaaoga lau power e te ola fua lava i lau moli lena seia oo ina tou momoe. La ua amata i luma o matou falesa. A pe le power e leai se mea e alu ai. Ona o le a? O le taumafai lava ina ia maua le malosi faafouina. $50 miliona o lea ua ave i ai, tapena ai tulaga ia. $50 miliona ua ave i le tatou EPC ma le tatou vai. Tatou, ia faafetai lava i le mau a le toavae, ou te iloa o le tatou nuu lea e ola i le tatou vai tumaoti. Taofi mau le mea lena, taofi mau. E i ai le ituaso tou te silasila i ai, lea ua amata ona aumai tupe. O le tatou vai le isi vai malosi e le pe. Sa fai lau tala ia Palauli le Falefa, e miliona ma tiliona lita o le vai la e alu i le sami, leai se mea o faia i ai. A ua outou vaai i faguvai, silasila, faguvai mai fafo lea tatou te feinu ai, a o lea tou te nonofo ma le tatou vai e le pe i le olaga atoa. Ou alu atu i le isi aso ou matamata i atinae o lo o akalii lea o kalapu. E faatafe mai le vai ona sau lea i totonu o ana paka pisivai ae sau le patoaga tilapia. Fai atu, sole, o le tele lea o le vai lea tatou te maua, oa faalenatura. Tatou nuu, po o ai e tulai mai o Asiata ma Asiata, fai le tatou poloketi faguvai. Tele le sao taua e maua ai tupe fou a le tatou atunuu. E le o se mea faigata, e le o se mea faigata, na ona faamama lava, tuufagu, faatau loa ia Samoa atoa. Ua na o se tuualalo, $50 miliona na ua avatu i ina mo le Faalapotopotoga o le Vai ma Vai Tumaoti e i ai le tatou vai. $50 miliona mo le tatou malosi faaeletise, e i ai tatou ia ua o i tua i auala galue e tau tatoso pou, tau tatoso uaea, lena tou te iloa le taimi lenei. Lea foi ua ave le $50 miliona i le 5 tausaga, tai $10 miliona i le tausaga e fesoasoani i aiga limavaivai i le totogiina o pito ia. Ave le $100 miliona mo le toomaga o e puapuagatia. Lena tou te silafia e tasi lenei faamai ua tatau ona tatou aveese, mataga, pule le uma, saua i tina ma fanau. E pei ona ou fai atu, o le tatou ioimata o le aiga, ina ia filemu mea uma ma lelei mea uma. O le matou talitonuga i le lumanai, a gafataulimaina e aiga uma le soifuaga, e leai lava se mea e toe pisa ai fua. Aua e fai le fatuaiga tausi a le tama e alu e fai galuega ma mea uma, fai le fatuaiga tausi a tina e vaai fanau, fafaga puaa, fafaga moa. Ou te le iloa po o le a le mea o le a toe pisa ai. Tau lava ina fai mea uma i luga o le faasoa ma le tulaga o le lufilufiina ina ia soo a tatou matafale uma. $1 miliona e fausia ai apitaga mo e limavaivai. Ou te iloa le poloketi foi lea o le ADRA e faafoefoeina e le Ekalesia Misiona Aso 7. Ou te iloa e tele falekomiti, tele nofoaga mo e le gafatia le soifua maloloina aemaise le tamaoaiga ua fai e le tatou Faalapotopotoga lea. $1 miliona ua ave i ina i le tatou toomaga mo e puapuagatia, Samoa Victim Support. Ou te iloa foi o lea e i ai sui o le tatou itumalo i totonu o le Faalapotopotoga lea. Ia faamalo le galulue, faamalo foi lo outou onosai, ou te iloa foi e i ai nisi lea e faaupu faapea o le nofo tane. Ia lena ua outou silasila e fai meataulima, e gaosi measuisui ma vaai mea uma mo le atinaeina o la outou matafaioi. $1 miliona e ave i Faalapotopotoga Tumaoti o lo o latou puipuia le tulaga o le pule i le ola. A ua tou silafia e tele foi lenei faafitauli i le tatou atunuu ona o faafitauli faapena. A faatusa ai e tusa ai ma le tatou falemai tagata matutua Mapuifagalele ia ma le Mapu i Pulotu. O lea ua amata le tatou falemai i inei i Mapu i Pulotu, $1 miliona lea ua faaagaaga mo le tatou falemai lena. $50 miliona o le a faaagaaga mo kamupani atinae tafafao maimoa mai fafo faatoa tau amata. Ou te iloa e tele mataaga lea e i totonu o le tatou itumalo, tele talafaasolopito, tele foi tulaga o mea sa tutupu, talafaasolopito ma tala o le vavau. Ia, o mea na o lea e pito i sili ona outou silasila e afio mai tagata mai fafo e omai e maimoa ma matamata ai. O lea foi sa outou silasila o taumafai mai le tatou vaalele tuusao mai le atu Asia, na oo mai lava i inei i Savaii. Ae laki ai Palauli le Falefa leaga sa fai tonu lava le latou uluai seleselega i le aso lena. A o le isi taimi e toe aumai ai le vaalele lena, ia o le a aumai loa e faasopo Savaii atoa, faatau ai outou meataulima, mea tau tina, suauu, faguu, siapo, ie lalaga. O le tasi lena tupe fou o lea tatou te naunau e faataunuu. O le mea mulimuli, o le tatou vaalele. Ou te iloa e le mafai ona natia lou agaga faafetai i tama fanau uma a le tatou nuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, aemaise tatou patipati tele. O lea tatou te faatasi i nisi nei ia Asiata Nuuausala ma Lautafi na omai i le faamoemoe o si o matou aiga i le maota i Faletoi. A o tagata nei, e le o ese pe a vaai ua gase se mea e tau ai le faigamalo Niu Sila. E faapena foi le toatele o le tatou itumalo i tafa e fia o le lalolagi. E valaau loa le tagata i Asiata ia te au i le mea ou te alu ai, ou iloa loa le Satupaitea. Ae le mafai ona galo le latou tautua, aemaise si tatou patipati, 700 miliona i le tausaga sao o tagata nei. Aua foi e a? Na tatou ola faalagolago i tagata nei i le 40 tausaga talu ai. Pili o le vai, pili o le moli, pili aoga, fausia o fale o falesa, fausia o fale o faafeagaiga, fausia o fale komiti. O ai tatou te tua i ai? Na ona tapena lava o toga tatou o. A o ai lea sa susue mai le faamalama i nei tausaga e tele? O a outou tama fanau. O le ala lea e le mafai ai ona galo, lea sa taumafai ai e amanaia le latou aiatatau, a ia faalogo mai pea i le pule i inei. O i inei e avatu ai le tapasa o mea uma, a o le latou tautua e tatau ona amanaia, mea e tasi i ai le tofa a le tatou aiga i inei. Faafetai atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa atoa, e le gata i le tatou itumalo, a o isi foi itumalo o Samoa atoa, o lo o latou lafo mai le tupe lena e $700 miliona i le $600 miliona i le tausaga e aumai e fai ai a tatou atinae eseese mo tatou. O le a fai tatou vaalele. O vaalele la, o le a faavasega le $300 miliona. E le se pisinisi faigofie le pisinisi lea, leaga na toeitiiti lava gau aano ai le tatou Malo i isi tausaga, e faitau fia miliona, fia miliona na alu i le tau totogiina. O lea la faatoa uma ona totogi atu foi le isi $200+ miliona. A ua matou talitonu i le taimi lenei, e tatau ai ona fai lelei le tapenaga mo tatou vaalele lelei, lua vaalele lelei. Toe faaauau malaga mai o vaalele i Maota ma Asau. Se o tatou o tagata tietie vaalele, tatou masani i tatou feoai vaalele. A o lea ua te i ua le toe felelei mai le vaalele. A 100 au lafupuaa e maua lou pasese i le vaalele e te alu ai. O le a le taimi e te fia lele ai i le vaalele? Aisea? Laitiiti le taimi, 10 minute ua taunuu i Faleolo, 15 minute ua taunuu i Fagalii. A o lea ua ou vaai atu, $50 miliona lea ua faavasega mo le tatou vaa lalo lea, vaa laupasese, na o tatou lava. O le taimi lenei, lea tatou te o faatasi ma taavale loloa. O lena foi tou te silafia o la foi e lavevea ma maliliu tagata i luga o ia vaa, a ua tatau ona tatou toe tietie se vaa manaia, 30 minute, a ova lava, 40 minute. E mafai ona feoai fiafia Salafai. Taimi tumutumu, lena tou te silafia, e o atu le Vaega Faaupufai e tauave le faigamalo, ia o le mea lava na gata i le taimi o si toeaina o Tofilau, gata ai lava i ina le faaleleiga o le uafu. Falalava solo paipa pei tatou ni, tulou lava. O le taimi lenei, o le galuega lena na fai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma nisi na matou feagai ae ua o, lea ua i ai le faaleleiga o Salelologa ma Mulifanua. Ae alu atu ua maua lau kofe vevela, ua taumafa lau sanuisi mafiafia le pata. Ia. A o le mea sa tatou i ai, Satupaitea, lena tou te silafia, tatou te faalue lava i Tagapopo, tietie i luga o le aga e manupopo uma. A aumai le maliu e ave e tuu i luga o Tagapopo, le olaga na tatou omai ai. Ou te le iloa po o iloa e lenei augatupulaga lenei vaitau le mea. Aisea? E faigofie lava le $10 na ona oso lava i luga e malulu TV, mau le iPod i le taliga, saveu le telefoni. Tatou, lena tou te silafia e au tausaga o ave se feau, tusi le tusi, ave. A e fia talanoa vave i le telefoni, e alu faatali le telefoni lea e sunui i tai 2, 4, 5, 3 vili. O numera na sa tatou i ai. Ua a nei le taimi lenei? Ia, tilotilo mai lava le fanau i fafo, o lea e te ataata atu ma e aisi atu e aumai se isi mea e fai le Aso Sa. O suiga na o lea ua tatou agai e fai. Tatou itumalo, e le tau lau o le faamoemoe pe a tatou vao eseese. E ala ona manuia mea ia, e fai lo outou tiute, fai le tiute o le Malo, fai le tiute o le Ekalesia, ona le pine loa lea, tatou taunuu i le taunuuga e tatau ona i ai. Pe o au upu muamua, e le omai le isi itumalo e fai le lelei o le tatou itumalo. Faafetai atu i tama fanau uma a le tatou itumalo o lo o outou galulue, pe fale taxi, pe fale kamuta, pe faleoloa, pe fale pasi, po o ai lava. Faafetai leaga o le tatou nuu le isi nuu e ese le atinae o tagata. Onosai. Lau tuualalo, taofiofi tatou fanau i le toe o e tau apu ma taumafa apu ma taumafa pepe i Niu Sila. Taofi tamaiti i inei e omai e fai tatou galuega o lea ua maua tupe e faatino ai. A sa outou vaai i ai, o la ua taunuu masini tetele, taumafaiga i le taimi e taumafai ai tatou fuainumera e ave ai oloa gaosi i fafo a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Ou te le iloa po ua maua se tou mailei puaa, tatou fale tapoleni ma mea uma e aumai e atinae ai le tatou nuu. O aso faapitoa, lea o le a mulimuli a'e, o aso faapitoa. O le a tapena le tatou faigamalo e faamanatu mea nei e tau o aso faapitoa i totonu o le tatou atunuu. Muamua, o le tatou Tutoatasi. O le tatou Tutoatasi na tatou faavae mai ai, e 3 lava aso. E fai ai fiafia, fai lotu, fai faafiafiaga, fai ma mea uma. Na o le taimi lenei, ua tope uma i le aso e tasi. Pei ua leai se faatuatua, pei ua leai se faataua. Ua matou manatu, tatou toe foi lava i le mea sa tatou i ai. O le aso lea e faapitoa i le atunuu, tatou te manatua ai o tatou matua na asaina le gasu o le taeao, tatou maua ai le tatou Tutoatasi. Matou manatu, e tatau ona matua toe faapupula lelei, fai le isi faamanatuga o i latou na mafua ai le tatou Tutoatasi. A la e i ai le Fono Faavae, la e i ai uma Asiata Lagolago ma le tatou Tavui ma tagata uma la e i ai, e tatau ona tatou manatua pea. Aua ana leai lena, e leai se tatou i le taimi lenei. Ma o le taulaga lena o lea e faamoemoe nei e fai, faamanatu o tatou matua na asaina le gasu o le taeao na mafua ai ona tatou maua le saolotoga. Ina ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lau mea lea na ou alu tapena, tapena le poufua ma sisi le tagavai i le fanua tanu tamasese lea e lagomau i Lepea. Tapena le tagavai ma ave i o i le fanua tanu le lagomau tumau a Malietoa Tanumafili ma le aiga Sa Malietoa. Tapena le isi tagavai faatu i luga o le aiga Sa Tuimalealiifano la e i Mulinuu ma le aiga Sa Tamasese. Ae ou alu foi e sisi le fua i Malie ma Vaitoelau i le fanua tanu o Malietoa Moli. Aisea? E le galo i le loto tagata nei, o lo o faasolosolo mai aua le fanua tanu o Lauaki ma le Iiga lea e i inei. O tagata e tatau ona tatou manatua. Ua fai ai le aso faapitoa i le tatou sisigafua e tolaulau uma ai suafa o tagata nei na latou asa le gasu o le taeao. Lea ua tatou o nei fai le faamamalu o e na o i le taua, Anzac Day, good. A ua tatau loa ona tatou liliu mai e amanaia o tatou matua na asaina le gasu o le taeao. Na tou te vaai i luga o le Facebook, e ula atu Tuilaepa ia te au i si au taulaga lena. O lau taulaga, taulaga a le Vaega Faaupufai. Ou te alu e sui le fua i masina uma, ia lelea pea le faaaloalo a Samoa. A outou o atu i le taimi lenei, Malie ma le Vaitoelau i o i le tugamau o Malietoa Moli muamua, la e lelea ai le fua. A outou oo atu i Vaimoso i le maliu o le na maliu le mau, la e lelea ai le fua. A outou o atu i Mulinuu i le mea lea e i ai le nofoaga o Tuimalealiifano, la e i ai le fua. La e i ai le fua foi o le fanua tanu o Tamasese, o la foi e lelea le fua i luma o le tugamau o Mataafa. Aisea? E le mafai ona galo, ina ne i o tatou maua manu ae faagalo. E ula ai lava la Tuilaepa ia te au o lou alu ou talanoa i oti ma mea. Faitalia ai pea ia ma lona finagalo. Ula mai foi lea, ua enough Speaker, e matautia le tala na fai mai ia tatou ananafi. Mai pea tatou lau lakapia Toga. Po o a nei ie mua. Satupaitea, o le ie lea na saini ai e Malietoa ma Tamasese le tatou Tutoatasi. O le lanu lea na saini ai. E ala la ona le iloa, leaga e leai sona nafa i le Palemene. Na te le silafia, te le silafia. O lea foi tou te silasila atu, o la e lui mai lava si ou igoa i le la itu o le tatou aiga, fai mai e leai se Laauli e se Malietoa i totonu o lena Gagaifomauga 3. Ia, tuu ai pea ia lo latou vaivai, le maua sou taimi e tali i ai. Ae a ou faasaga atu nei i le faamasinoga o la ua uma ona fai, ou te le i manao e fai se faamasinoga i le mea lea. Ae ua ou manatu ua malosi le taufaaleaga e tatau ona faasao. Ae ou te le i ulufale i le Palemene i le 2006, na faatonu au e Asiata Fosi, alu muamua i Faatoia le manu e tau i le toeaina, o oe lea o le a sauni e te alu. Fai lelei lou suti, maua ma si ou toalua Tupea ma Leasiga, matou o loa ave le toeaina. Tolu lava mea na fai mai le toeaina e mavae mai ia te au, la e i ai molimau ola, Tulimasealii lea Papalii lea Moala, o ia lena sa fai ma fofoga o le toeaina. Ia, ma Malietoa Moli la e i ai i le taimi lenei, matou na e toafa na faafesagai. Fai mai le toeaina ia te au, Laauli a le Malietoa, sau ina alu, ou te faamanuia ia te oe ina ia manuia lau taumafai. Tolu lava le mavaega ou te avatua ia te oe, tautuana Samoa. Tautuana Samoa, a e oo i totonu, tautuana le atunuu. Lua, tautuana Tama a Aiga, tautuana le faavae o le atunuu. Aisea? Ua amata ona le mafaufau tele Tuilaepa i Tama a Aiga. Ae tou te vaai i upu e lalafo i si toeaina o Tupua, A o le a le tali? O la e olo lava le fua i si toeaina. Ua amata ona manao e talepe uma ina ia aua ne i i ai se Tama a Aiga e toe saofai i le Sui o le Fono a Sui Tofia. Ma le mea mulimuli, tautuana le tatou aiga Sa Malietoa. O le ala lea po o fea lava e aga i ai le sa o le Fofoga Fetalai, ou te le alu ese. Leaga o mavaega na o le aiga ua sui ai le ula a Samoa ma la foi ai, o le paia i le aiga Sa Malietoa. Ia ae ou vaai atu ananafi, ia ua ese foi le mea ua faatusa. O lea o le a fai atu lau upu lea ou te le toe fai atua. O le tatou tagavai, e 3 lanu la e i ai. Lanu paepae, lanu moana ma le lanu mumu. Ma o le lanu mumu, o le taunuuga lena seia oo i le faavavau. O le lanu pito sili foi lena ona tale i luga o le tagavai o le atunuu. Ma le taimi o le lanu moana sa tatou i ai uma foi. Lanu paepae ia fai ma faamanatuga leaga o le talalelei lena. Lea tou te vaai mai ai, e 3 lava lanu o le FAST. Lanu paepae i le taimi e tatala ai anapogi ma faigalotu, lanu uluili matou te faaoloolomaau ai i le Atua i le anapogi, ia ma le toto o Iesu i le lanu mumu, ona atoa loa lea o lanu e 3 o le faaupuga. Ua ou manao lava e fai le upu lea, ina ia faasao ai le taufaasese ma le taufaavalea lea e sau. O ia la pisa i le lakapi a Toga ua matua oti lava le tatou lakapi talu ia. $30 miliona o lea ua sauni e le tatou Vaega Faaupufai e fesoasoani i taaloga a le atunuu. E aafia atu ai ma le tatou Manu Samoa lea ua le toe i ai se tulaga i le lalolagi. Ua lati le tatou Toa Samoa lea e tau maua mai ai nisi tatou upu. Ua ou manatu ua vevela le fala. Tatou itumalo, ia outou alofagia le matou omai. Asiata ma le tatou va nonofo, e le tau fai atu, o lea ua tulai mai Leulumoega, paaga tutusa aua le 6 Pule, 4 Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia ona atoa lea o upu o le tatou taeao ma le aso. Lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi, ia maua pea lou soifua laulelei aua lou pale feagai tauaveina o le tatou itumalo. Ae faafetai ua faapine lenei aso i Uesiliana nei, ia ua matou utuvai magalo ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia lau filifiliga Satupaitea, manuia le ee atu o le Vaega Faaupufai, le Fofoga Fetalai ma tulaga tofi. Tatou te toe feiloai i le aso e momoli atu ai le tatou faipule. Manuia le aso. Ia se i toe aumai se patipati lena mo le fetalaiga i le Vaimalae, susuga ia Asiata Laaulialemalietoa. Ia e le toe faasilia foi se faamatalaga, manatu o lea ua oo i le vaega, se tasi o vaega taua o le tatou polokalame, o le faalauiloaina o tatou sui faaolioli e 60. Ia o le mea lea, ia alo maia, lea o le a outou silasila i ai i le TV lea, ia o le a faasolo atu ai ia ata o i latou, ia ma tutulai ane i luga i mea o nonofo ai pe afai o i ai i i. Ia, usi lau silasila ma lau maimoa. King Pola, over to you. Patia! Yo, yo! Ataata mai, ataata mai, Faletoi! Pat! Yo, yo! Patipati mai faafeiloai Sui Tauva mo le Itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui Tauva mo le Itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masefau. Sui Tauva. va mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lagos Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga numera 1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga numera 2, Magele Sekati Fieui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga numera 5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga numera 1, Vaaoao Salu Olofopo. Tatou faafeiloai le itumalo Gagaemauga numera 2, Teuamuli le Tuuga Pasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulauafolasa. Vaisigano numera 1. Patipati mai, Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi o outou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano numera 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Su'a Le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seupata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Kavene Sofene. Patipati mai. Malo, malo. Itumalo Palauli 2, Paolatane Fiu Iona Pao. Patipati mai. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai, Fiu Paolatane Bonifatio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Fetu. Patipati mai, faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. E tutusa le palota, e tutusa le palota i outou patipati. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai i le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu pele nei. Salafai. Patia! Yo, yo, yo. Hauia! Yo, yo. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faaleata Muamua, tatou faafeiloai Manuleleua, Faletasala, Talitau, Tovale. Hauia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Tower. Yo, o le ole lea. Yo, yo. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga Muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Lalo, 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 lalo. Patipati mai. Patia! Itumalo Sagaga 2. Yo, o le ole lea. Pata Ryan Schuster, patipati mai. Yo. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Kai, kai. Hauia, hauia. Faafeiloai. Lalo, lalo. Itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. O le ole lea, le ole lea i le itumalo, faafetai tautaunoa. Faafeiloai le itumalo Aana Alofi numera 1. Patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Faatasi outou. Ia, tu ma loa i luga, tu ma loa i luga Satupaitea. Ape. Tu ma loa i luga. Sofala. Ia, Patipati mai. E le ina se mea i kou tutua. Faatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2. Patia! Ai ono, Ia. Leki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3. Faatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Malelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai, Afamasaga, Leone, Mati, Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo o Aiga i le Tai, Auapaau, Mulipola, Aloitafua, Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau. Hauia. Tatou faafeiloai, Keleiai, Christian Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela. Patipati mai mo Masina Lupe, le Atuavao Makesi. Masina Lupe Isi. Kai, kai, le ole lea, le la uma, tai mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota, patipati mai. Kai, kai, le la uma, le koe umi. Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua, Toelupe Mauiautele Pau Onesemo. Patipati mai. Kai. Faatasi outou aao, tatou faafeiloai sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Patipati. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai le itumalo Vaimauga 1. Pauga pe o Matavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Kai, kai, io, faamalosi le la uma. Toeitiiti lava, tauia. Latou faafeiloai le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, toe mai se paipai tele ngā mo sui faaolioli uma na 60 o le Vaega Faaupufai. Ia, faafetai i nai tinā le manaia la outou saasaa, faafetai la outou faafiafia. Le mea lea ua ou iloaina, faatoa ou maua mai lava lea i Satupaitea ni tinā e fiafia e sisiva, a o le aulelei o tinā o Satupaitea. Faatoa ou le ofo lava i le tou aulelei tinā Satupaitea. Laki o toeaina matutua ia e saoaluga. Ia, o le isi vaega taua lenei, o le a tulai atu outou sui faaolioli e toalua. O ananafi sa matou i ai i le isi itumalo lea tou te tuaoi, e 3 sui. Ia, lea la ua matou omai ananafi matou talatalanoa, se i matou vaai foi la i le tou itumalo aua e 2 sui. Aua e pei e fua foi lele i le vaai, taia i le tafao, taia i le faalogo. Ia, a tau atu la le sui, ia se i fia faalogo po o le a le ituaiga respond lea o le a respond mai ai. Aua o i lava e pei e amata iloa atu ai la. Ia, e faapea, o le a muamua atu le sui, pule lava au po o ai le sui lea o le a muamua atu. Leaga o le sui lea sa saofai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, ou te valaau atu, a uma loa ona tau le suafa ona outou patipati pule outou. Valaau atu, sui faaolioli Asiata Tuasivi Setu. Tulai mai. Talofa Satupaitea aulelei! Satupaitea aulelei! Manatu o le a ou le toe seutafilia le gaa, pe ou te toe ta foi i utumao aua tulaga o le aso ma le mafutaga e pei ona tauaofia. O lea ua uma ona fetalai ape o le fofoga taumomoli aua le tatou Pati o lea e susu atu le Laauli a le Malietoa, o le Tama Faasau aua aiga e lua, ia faapea foi aiga o Mavaega. Ia o le Asiata, tulou lava. Ne i tuutuumamao la so matou vaivai, ia ona fuatiaina lea o sou leo faatauvaa i lenei taeao. Manatu foi o paia o le tatou itumalo mai Malaeaoga seia paia Falepau, lea ua ifo lava le galoa aua faletoi e lipoi ai upu o le tatou itumalo. O le mea lea, ia o le a le toe ta i tua se faamatalaga a Asiata. Nuunuu ia i le aufaigaluega paia a le Atua o outou sa ma outou faiga, leaga o le tofa faasagamau lea e tua i ai le gavegave aua tulaga o le faamoemoe o le tatou vatapuia ma le Atua o lo o soifua i le lagi. Goga la i ai le faamoemoe o le taeao lenei. Ae manatu ua ou tulai, ia ona o se sui usufono faaolioli po o se sui usufono fia tauva aua lo tatou itumalo Satupaitea, Satupaitea, Satupaitea aulelei. Ae ta liu lava ae popoe, leaga ua saua i le va. Ua tataa foi taliga o tufuga uli, tulou lava, seumatamuli ai lea o sou vaivai aua lo tatou itumalo. Tofa malie, sa ou manatu lava pe tali le fesili pe leai, ae ao lelei ou te le i moe. Sili i le Atua e tali le fesili pe leai. Mai le agaga tali le fesili. A le talia le fesili, e le malamalama Satupaitea po o ai oe. Ioe, talofa e, talofa i si ota vaivai taumafai mai aua lo tatou faamoemoe. Ua fesiligia po o fea sou faasinomaga, a o le a se tulaga aua lo tatou itumalo? Maligi a Oloimataga. O le a tali le fesili. O au o Asiata tulou lo outou mamalu, mai le itupaepae o Maimaifaga, o le suli o Taetoloa, le tamaloa na mulimuli ia Gamuloulu aua le suega o Malo. A fesili ane foi, o ai se isi o tuualalo mai aua le faamoemoe? O le afafine o le fagaga, o le suli tauagafine, mai lava i le tumuai e oo i le alofi o vai. Ua ou talanoa i lea itu o le tatou itumalo e faamalulu atu. A fai lau palota, fai ma le mautinoa po o ai ta ita. A fai lau faaiuga ma lau filifiliga, fai ma lou mautinoa pe i ai sou faasinomaga pe leai. Mafuaaga lena, mafuaaga lena o lou tulai atu, tulai atu lava i tulaga o ee aua le tatou itumalo. Ae faafetai, faafetai i le nofo a toeaiina ia Sa Asiata, lea ua to mai la outou pule, ua outou finagalo malilie, lafo mai ia maua ma le uso a suafa ia Asiata Tafu, o fea e lilifa i ai le faamoemoe o le tatou itumalo, ave lena mo le Atua. Ou te manatu o lo o i ai so outou finagalo, po o le a sau mea a fai pe a ou tulai mai i le tofi. E fesiligia se agavaa. O le agavaa, o le mea lena mai le Atua. E le o se mea mai ia te au. O le agavaa, o le vaega patino lena i le Atua. Na o si ou loto maualalo ma si ou onosai, si ou faapalepale ma lou alofa faamaoni ia te oe Satupaitea, pau lea o lou agavaa o lo o i ai. Ou te tautua ai i lo tatou itumalo, ma ou le toe fia fesiligia ai po o i ai sou faasinomaga pe leai. Pau lena o ou agavaa. Ae afai sa outou silasila ma outou maimoa i Matagaluega a le Malo, o fea se vaipapa sa ou nofonofo mai ai, faaopoopo i ai ma lena agavaa. Faaopoopo i ai. Pe talafeagai lena agavaa ma lou faatuatuaga o le a tulai mai aua le tofi o le tatou itumalo. Pau lava lena, a o nisi mea i tala atu, pei lava ona ou fai atu, o le tagata e faaagavaaina e le Atua. Maulalo, onosai, faapalepale, faamaoni ana upu e fai, e fusi i le alofa, aua le auauna atu tatou itumalo. Tatou itumalo ta fia see lava i ou seevae. Ka fia see i ou seevae ona mativa, lea e fai mai ai nei ua mativa. Ia o ka fia see faatasi, tatou nutimea faatasi. O fea lava le pausisi tulou e te taumafa ai, ka fia nofonofo tatou te talanoa ma faasoa tulaga o le tatou itumalo. Le anavatau. E leai lava se isi faamatalaga ua toe faia i le anavatau. Na o le faamalosiau. Satupaitea, poloketi $2 miliona. Ia fesili ane lou finagalo, e fesili foi lou vaivai. O tupe maua fua i ou aao ma ou lima. O tupe na ua sasaa mai e le Malo aua le tapuaia o latou faiva, o le faatinoga o le alofa faamaoni aua lo tatou itumalo. Faapefea lona polo faasoasoaina i lenei vaitau? Ia aua le tau le pua ma lafa. Ae afai e taunuu le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai ona ua e palota i ai, aua le toe tufalaia le tatou $2 miliona, aua tatou te faasoa togi, leaga o le $2 miliona mai lava i le sinasina lona lauao seia oo lava i le faatoa soifua mai i le minute lenei. Maua le faamanuiaga o tatou aoga, lea na saunoa i ai le Taitaifono. Aisea ua ala ai ona le fai se tatou tamai pasi mo tamaiti aoga? Tele o taimi ta te taamilo mai ai. Na ou pikia mai foi isi tamaiti ananafi. E ui lava o se tatou itumalo lapotopoto e foliga e laitiiti, ae i ai le taimi e augata ai le tamaitiiti. Na tatou $2 miliona. O le tatou falemai ua uma ona saunoa le Taitaifono, faaleleia atili, fesoasoani i le tatou $2 miliona. Le tatou vai taumafa, a le $50 miliona lele, $50 miliona, taatia fesoasoani mai fafo, $50 miliona tuusao atu le Malo i ou aao, le a le vaega latou te aumai, faalelei le vai taumafa, o le soifua maloloina o lo tatou itumalo Satupaitea. Faafefea a tatou pisinisi laiti? Tatou te vaavaai atu i le tutu mai e foliga mai ua leai so latou faamoemoe. $2 miliona faasoa mo a tatou pisinisi laiti. Faasoa, leaga o le tamaoaiga lena o le tatou atunuu. O le upu e masani ai, taamilo atu i o, taamilo mai i. E fetaamiloai faapena le faamoemoe. A manuia a tatou pisinisi laiti, e manuia foi tatou ia toaaga e faatau ma tafe le manuia aua lo tatou Malo e pei ona taumafai ai i lenei vaitaimi. E le alu alu lava se taimi e alu i le fale o le Saina e te aitalafu ai. Ae le lava loa le tatou faasoa, faatoa manatua lava nai a tatou pisinisi e fa elegi la e i luga o le fata. $2 miliona, tatou taumafai e faasoa le tamaoaiga. Le galuega a le Atua. O le sini lena o le faamoemoe o le Vaega Faaupufai lenei. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ui lava ina fai mai nisi foi so o se Vaega Faaupufai latou te tauavea le Suafa o le Atua e malaia, ua latou faaopoopo mai manuia i le Vaega Faaupufai. Tatou malumalu, taamilo vaai, misi alofa, maumau e pe ana tele so ta tamaoaiga. Faapefea le $2 miliona lea ua tuu mai i ou aao? A lelei ona tapena tulaga o a tatou tapuaiga i totonu o le tatou itumalo, e le gata e ola fiafia tagata uma, e ola fealofani, ae fai mea sao i luma o le Atua. O le anavatau lea ua faataoto mai e le tatou Vaega Faaupufai, o le anavatau e manuia ai Samoa. O le anavatau e manuia ai lo tatou itumalo. E leai se isi e toe faalolo, pe afai tatou te faasoa ma le tatau le tulaga o faamanuiaga mai o le tatou Malo. Lea o le tatou itumalo Satupaitea, o au e le o se tagata e masani i le tautala tulou. A ua oko atu faapena sou vaivai, faafetai i lau palota. Faafetai i lau palota mo le Vaega Faaupufai o le a tulai mai aua le tatou faigamalo mo le isi 5 tausaga. Le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, pei ona o lea ua tatou potopoto ai i le aso. A e fia pati ona e pati lea. Faafetai. Pau ane o le itumalo e fai lona taeao. A faataoto le usoga ma pule, pau ane o le itumalo. Maumau le tatou mataaga, maumau le tatou mataaga. Fai mai na taavavale ai ulupopo, aisea? Se i faana le tama lea na faataamilo mai. Tele ai a tatou tupe e anoanoai mea tatou maua. Aisea? Leaga o la e fia agai mai se i vaai o fea o taoto ai talatuu o le tatou nuu. O le mea lea, lo tatou itumalo, e aoga i ai le tatou $2 miliona. Faaaulelei ina ia saga aulelei ai pea lo tatou itumalo o Satupaitea. Ou te faamalulu atu, faamalulu atu lo tatou itumalo i ona ponaoo aemaise o le aufaigaluega a le Atua. Manatu o le a tau faamaea sau faamatalaga e pei lava ona ou fai atu. O le aso, ia, o lau palota. Lau palota mo le Vaega Faaupufai. I totonu o lau palota mo le Vaega Faaupufai, e te filifili lava oe e ala i le galuega a le Agaga Paia, po o ai o maua ma Asiata Tafu o i ai lou faatuatuaga aua le faigamalo. E te filifili ai saoloto ai lava oe. Ou te le faatauagauina lau palota, leaga o lou sou tofi lena e le faatauagauina e Asiata le itumalo. Ae lafo atu lau palota mo le Vaega Faaupufai, tuu i le Atua lau faiga filifiliga, o ai o maua ma le uso ia Asiata Tafu po o le suafa, ia o le a tulai mai e tauave le tofi o le tatou itumalo. Ia o tala ia, faafetai tele lava le tatou itumalo, faafetai foi i upu faalaeau mai le tama faifeau, lagona ai nei taeao le vivii o le loto ma faafetai atu i le Atua. Ia pei lava ona fai atu leaga o outou o le tofa faasagamau e tua i ai le gavegave. O outou e lilipi i ai le tialologo, leaga e faigata tapuaiga a itumalo ma o tatou aiga. Faafetai mo le feau, logo i tino, ma ua mafanafana ai foi le faamoemoe e tusa o le aso. Ia faamanuia le Atua i le tatou itumalo. Ia le Atua i le tatou itumalo, le paia aiga Samoeleoi, Tapaau faapea foi alo o Lilomaiava. Sa siaka i lo outou nofo fealoaloai aemaise o le Alataua. Ia outou manuia i le agalelei ma le faamoemoe o le Atua. Tulai mai, lagolago le tatou Vaega Faaupufai. Ia manuia foi le Afioga i le Taitai, ia aemaise o le paia o lenei vaega o le tatou galuega e pei ona matou feagai ai. Ele Alataua, ele Alataua, e sauni e fola aululo lua pau ma faaolioli o la au asia to Samoele oi ale Alataua oi a te oe o tu sautasi ele Alataua, ele Alataua, e sauni folau au ma faaolioli lau la asia te Samoele Kapau ma le Alataua, ale Faafetai, faafetai tele lava mo lou avanoa. Se i toe aumai se patipati tele lena mo le saunoaga. Ia, e i ai lava tagata ia e serious lava i totonu i i. Mili, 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 mili. Patia! Patia! Hey, hey! Tiger! Buffalo! Pussycat! O taimi nei, e tau tou fiafia. Ae, o lea ou te vaai atu, o le saogaluma le pula. Ia, o toeaiina matutua o le nuu. Faapea, aua tou te vave ona patipati, o lea matou te fia faalogo, aua ua lava a lea matou te o ai ma le tala. Lea ua matou faalogo i le maualuga o le pati ma le feai, ia a o lea la o le a toe se i uma lelei ona tau atu leaga e tele suafa o le isi sui usufono. Ladies and gentlemen, from the red corner again, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa! Tu mai, tala mai. Ia, se i toe aumai se pakipaki ane mo le tatou MC. O le mea lea e i ai e le mai lava le taufaavalea o le MC alii. Lea la e le iloa po o maua e red a o ai e blue i le mea lea. Ia, e faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou itumalo, paia o lenei taeao ma lenei aso. E talitonu e le toe oo i ai se faamatalaga. O lea o paia ua uma ona saunoaina ma fetalai i ai tootoo o le taeao. A o paia foi o le tatou itumalo mai Malaeaoga ma Tulapua seia paia le mea e pau mai ai fale i Falepau, ia ou te talitonu o le a nuunuu atu o le nafa tausi lena a le Alataua, ia aua Tapaulefano Nofo a Pule ma le Matuafia. Nuunuu atu ia. Ae tulai lava ma le agaga faaaloalo ma le migao e tatau ai i outou luma i lenei taeao, ia se i avatu foi se motugaafa a lenei sui usufono pe tou te finagalo e tulai mai i le tofi faipule o le tatou itumalo. Se i popo mai pe afai e te finagalo. O lona uiga la e leai se lauga o lea ou te vaai atu o lea tou te lagolago mai. Ia, talitonu e le tau faailo atu lou nei tagata faatauvaa. O au o Tafu Salevao, o le tama Satupaitea, fanau i Satupaitea, tama le Satupaitea, tina le Satupaitea, o la matua o Satupaitea. Aumai se pati. O lea e tanu i inei le pute, tulou. Aoga mai lava i le primary school i Vaega i le Prima 1 e tau i le Form 2. Lona uiga, e leai se maa, leai se vaipanoa, leai se omo ou te le iloa i totonu o le tatou itumalo. 33 tausaga o faigaluega i le Malo, pei ona uma le aoga i malaga atu i Apia, ia ma faamanuia ai foi i atunuu mamao i sikolasipi, sau tautua i le Malo 33 tausaga, aemaise le malosiaga faaeletise i Salafai nei. Ua faafofoga lo tatou itumalo i anavatau pei ona saunoa i ai le Taitai o le tatou Pati, o le Taitaifono, ia o le Palemia faaolioli, le Tofa i le Vaimalae ia Asiata, ia po o le Susuga foi i le Laauli ia le Malietoa. Lea foi ua saunoa lou uso tuofe, Tofa i le Vaimalae ia Asiata Tuasivi, ia ua tele le tatou sao i anavatau a le tatou itumalo. Pau lava se mea ou te fia tautala i ai, e taua ia te au ua faamanuia ai le tatou FAST i le tatou itumalo, o le poloketi lea o le miliona. Se aumai se popo mo le poloketi lea o le miliona. O le matua la o lou tulai e faapea, palota mo le FAST. A tusi atu loa lou lima, ia ona sau loa lea o le tatou valaau, palota mo le FAST. I le amataga mai o le poloketi lenei o le miliona, ia e le o po lava malae, sa tetee ai le HRPP. Silafia faamatalaga na lafo e le taunuu, leai se tupe. Peitai sa taumafai lava le tatou Vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e faaalu le poloketi lea. O au sa i ai i le amataga o le faiga o le poloketi lea. Le susu atu le susuga i le Taitai, sa vili mai ma talanoa, ou te alu atu e fai au ma sooupu o le tatou itumalo i le poloketi. Aisea? Taimi lea o lo o tetee le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia ma le avanoa mai ai le afioga ia Lautafi o le tama o le tatou itumalo, ia aua le taumafaiga o le poloketi. O au la sa fai ma sooupu, fonotaga i le maota i Tuanaimato, o le Ofisa o Tina ma Tamaitai, faapena ai lava fonotaga, talanoaina ai foi le faatulagaga o Komiti Faavae, sui tatau ona i ai i totonu o le Komiti Faavae. Sa ou fesootai mai ai foi i toeaiina matutua o le tatou itumalo ma faamatala mai ai le faiga o le tatou Komiti Faavae, Fono Faavae. Ia, o i lea ou te manatua ai lava tamalii lea ua fai i lagi le folauga, pei ona saunoa atu le taitai ia Papalii Moala Palusalue, matou ia sa filofilo i totonu i le taumafaiga o lenei poloketi aoga tele. Sa fili ai faapea, sa finau ai lenei tamalii o Papalii e Taitaifono sui usufono o le FAST, ae a oo mai i itumalo e faipule ai le HRPP, ona Taitaifono lea ona ia. E le Taitaifono ia ma isi tagata e lagolagoina le Pati. Ia peitai, ia, sa aumai le fautuaga a le Loia Sili, silafia e le Tofa i le Vaimalae le Taitai Asiata, e le talafeagai. Lea la sa ala ai loa ona ua alu alu le tatou poloketi ua tino mai, o i ina loa lea na tatou vaai ua amata ona toe omai le HRPP e faamaopoopo. Lea na vili mai ai le afioga ia Lautafi ia Laauli faafesootai mai au. Sa ma talanoa, vili mai isi toeaiina o Lautafi ma o ma talanoa i tai i fale o Tofilau Eti Building la e i tai i Sogi. Faamatala atu ou te iloa la e faafofoga mai Lautafi. O i ina loa sa faamatala i ai ma tuu aloaia ai le Fono Faavae, poloketi lea o le miliona. Ua ala ona ou taua le mea lea, ona o lea e faapea mai o lea faatoa o tatou Satupaitea i totonu o le FAST i isi faasalalauga. Leai o Satupaitea ua 4 nei tausaga talu ona tatou i ai i totonu o le FAST. Lea la ua aumai loa le miliona, se tele ma le anoanoai o tatou poloketi ua faatino. Aisea mea ua maua mai ai le miliona? O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lele ua tau le tatou eletise, ua tau i uta i le mea o lo o i ai le mata o le vai aua le tatou vaitaumafa. O fea na aumai ai? Poloketi $1 miliona a le FAST. Ova ma le 100,000 le tau o le poloketi lea. Fesoasoani le Fono Faavae i tatou fale komiti, lea ua tulai mai fale komiti. Fesoasoani i aoga faataitai, fesoasoani faleaoga, auala galue tatou itumalo, pili o aoga. Aisea? Taua tele le poloketi lea a le FAST. Aumai se tatou popo mo le poloketi a le FAST. Lea la ua saunoa le Palemia faaolioli o le a $2 miliona. O lona uiga o le a faaluaina manuia o tatou itumalo. O le fesili, e faapefea la ona maua le $2 miliona? O le a le tali lea sa fai atu? Oh, toe sau? Ia, faatoa maua lava le tatou $2 miliona pe a tatou palota i le FAST. Ou te le o fai atu e palota mai ia te au. palota i le FAST. Ah, e i ai le faafetai e i ai ia le taimi lea po o le 2023 lea sa faasoa atu ai e le tatou Fono Faavae, Taitaifono ma le Fono Faavae le tai $800, $800 a le matafale, matai, fai monotaga. Ia, lau savaliga i le 2 vaiaso talu ai, e i ai nai fautuaga na aumai, nei fautuaga. Aua ne i tee le uluga pe faoa i le ta le tofa ma le afioga ma le faautautaga a le tatou nuu. Na ona avatu lava o fautuaga, ou te iloa foi ona o le monotaga, na o matai, matai, e le o lavevea ai le lautele o tagata sa palota. O le latou tagi lea. O le tagata sa manuia i le monotaga lea, o au. Aua foi e lua au monotaga, Asiata i Vaega maua lau 800, o lou tavui pito i uta e maua le isi 800, 1600 ae tasi le ekisi. Popo mai mo au i le 800, 1600. O le mea la lea ua aumai ai le fautuaga a le lautele o le tatou itumalo, e lelei pe a i ai se tausaga maua mai se tatou $2 miliona, ia ona vavae ese lea o le $1.5 miliona e tufatufa mo tagata palota. Tagata palota o lo o ekisi. Se i patipati mai. Ioe. O le tatou lola lea e i ai, e 1,166 le final. A ou tago la e vaevae le 1.5 million, pe o 1.5 se i ou faaaoga, 1.5 miliona, a vaevae i le tatou lola lea, e maua lau $1,280. Pe a finagalo i ai ia le Taitaifono, ia ou te iloa o au lea o le a Taitaifono, ou te iloa e ese le… O lea o le a fai, pei foi lava o le saunoaga a Laauli, e folafola ia, lea o le a taitai, o le a ia faia uma mea na folafola. O lea foi la o lau folafola, o le au Taitaifono, e fai uma foi lava mea ia ou te folafola atu. O le tupe lea ua alu atu, e alu lava i le process, pei foi o le process lea na i ai le 800. E te alu e vaai au oloa i le faleoloa, tala mai, ia ona avatu lea o le siaki. Popo mai la ia, e sao lava? O le… aua e i ai aiga e toalima, e toalima tagata palota. Ia, e maua lau 7,000, pe a faapea e 7,000 a le aiga, fai ai se poloketi a le tou aiga, faalelei faletaele, faleletaua, ia pe toso foi se veranda i luma e faasavili ai. A 10 la palota, tagata palota o lo outou aiga, ia e ova ma le 10,000. Ae le avatua e no cash, e no cash. O le process, e te alu i o e vaai po o fea le mea e talafeagai e atinae ai lou aiga, ia ona aumai lea i le Fono Faavae ou te saini ai, ia ona avatu loa lea. E no cash. O vai atu mua, ua tau le pati le vaega lea na pati muamua. Ioe, e i ai se aua le makaiko mai alii matou mea alii. Lea la tau o le vaega lea e talai tatou mea. E ala ona fai atu lau tala, ona o lea ua uma ona saunoa le Taitai, e pule lava tatou i le faaaogaina o tatou $2 miliona. Lea la o le a faaaoga, pe i ai se tausaga se tasi e aumai ai le 1.5, tufatufa, tofu le gogo masi ana i'a. Manuia. Aua o le mea lea na ou faalogo, e i ai le taulealea, e i ai le toalua, e i ai le fanau e toafa, ae le i lavea i le 800 lea na alu atu. Ia aumai se popo mo au. Ae e ala ona tupu le mea lea, pe a e ala ona tupu le mea lea pe a ia palota i le FAST, ae aua te palota ia au, palota i le FAST. Ia ou te talitonu ua lava lea, e le aoga foi le toe alu atu i se isi, laa atu i se isi polomisi po o se isi anavatau, ia ae te i ua uma ae ta te le tu mai, ia ona mataga ai lea o ita i. Ae Ae a manuia, a manuia le tatou faiva ma outou tusiaao mai ia te au, ia tatou te soa le pule. Po o a nisi poloketi po o nisi mea e ave i ai le faamuamua, o tatou lena. E aumai le tofa, aumai le afioga, aumai le faautautaga, ia e a le tofa paia lea, auauna Tama Sa o le Talalelei, tatou itumalo, fau ai la tatou anavatau aua se manuia. O le auala o le susuga i le faafeagaiga e fai e le Malo, e fai e le Minisita, a o le moavao, ia lea foi o le a ou sainia le siaki e fai ai le moavao lea. Ia faamanuia mai le Atua i lenei aso, ua vela foi le fala i le tatou itumalo. Ia maua le tofa i aiga, maua le faautautaga, maua le afioga i Tapaau, ia utupupu mai le lagi le tofa paia aua le susuga i le Taitai aemaise foi Tama Faasau o le lagi o le Talalelei i lo tatou afioaga nei. Ia alofagia e le Atua le Taitai, maua lona malosi. Tu mai le taeao e po a o tu. Popo mai mo le tatou Taitai. Ou te ofo i lenei malosi sole. Ia, manuia ia tatou Vaega Faaupufai. Ia le Atua. Aue le ala taua e le taua sauni e fola. Yo, yo, yo. Lua ufulu a paa ma fani oli o laula asia tasa. Ale ala taua e fale fala te Tupai, Tauiliili. Hei, hei! Aumai se tatou patipati tele. Tatou itumalo, sa ou faapea a ou oo mai i inei ona faamama lea o le avega. A lea ua ou vaai atu, ua atili ai ona mamafatu lau avega. Ua ou le iloa po o ai o oulua o le a ou tusilima i ai. Ia ma le mea lava lenei, ia, na e tou te silafia, e tuuai lava au e Tuilaepa i le mea lenei o le tufagatupe. Poloketi ma atinae. Pau lava lea o le mea ua ou toe tulai atu ai, leaga o lea tatou te talia, e manaia le tatou talia, leaga e iu lava, e ifo lava le fuiniu i le lapalapa. Tautuana, e le o se tufagatupe. A lana sao le finagalo o Asiata Tafu, e mimilo mai lava mimilo mai lava sau lava tau i atinae a le itumalo. Pau lava lea o le mea na ou toe tu atu ai. I toe tu mai foi Tuilaepa taeao, ia vaai o le a ou alu i lona nuu i Satupaitea e fai le tufagatupe. Ia, Asiata ma Asiata, ia, lafo atu i lo oulua va seelua. Se mea ina matagofie le oo atu i le vaiaso lea lua faapea mai, e sau ia oe Asiata matua. O lea ua maua le ma tonu, ma te o toalua pe a. O lena e i ina le tofa ma le faautautaga. Afai e alu alu lava suaga o le vaatele, ia ona outou talitonu laia, a finagalo le Atua, e manumalo le tatou nofoa. Ae tatou o ma le le masalosalo, pei ona ou fai atu, ua ou faalalolalo ia Asiata Leluelu, faigata tele ona toia le va. E faamalulu foi i lau Afioga Siatoese, faamalulu. Ae ou te iloa lava e tapena e le Atua tagata mo le tatou faamoemoe. Afai foi e alu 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 soaga o le vaatele po o ai lava, e le tuua ia tama lo la aoga e faaaoga i totonu o le tatou faigamalo. Aua foi e le o ni, tulou lava, e le o ni tagata faatauvaa le afioga ia Asiata Tuasivi. E le o se tagata faatauvaa foi Asiata Tafu, tama fanau ua lava lo la silafia ma mea uma. Maumau e pe ana lua tofi o le tatou itumalo. Ia ui o lea, o ai lava, lea ua saunoa mai, tutusa lelei la tala, e le faatauanauina. Pau lava le mea taua, palota mo le FAST. Ia, o manu na o le lua faatautaiga Asiata ma Asiata, aua ne i va le fogavaa. Tatou nuu, tatou itumalo, o le palota o mea a papalagi uma taeao. A o le tausiga, tatou te o lava i le tuugamau, sii mai sii atu. Tatou osi le filemu aua le filemu ma le manuia. Ia ma tatou tapuaia faiva o le galuega a le susuga i le tatou aofaalupega po o le asiasi a le Matagaluega aua le tatou feagaiga i le aso. Ia manuia le tatou aso ma le faamoemoe. Ia, ua a laia? O lea ua te ua toe maua i i Asiata i le va lea. Ae a faapea e tofi au e le Palemia faalioli ou te Minisita o Galuega, muamua lava le auala o le aoga lenei. Patupatu o le auala sole. E ta faataamilomilo Satupaitea ae afe mai totonu i le mea o ai aoga sole o le matua patupatu lava. Ia ae tali soifua. Ae o lea ua oo mai i le isi vaega taua o le polokalame. O le a lafo atu le avanoa lenei i le itumalo. Ia, o lo outou avanoa lenei. E le o toe umi, leaga o la e faatali mai Palauli ma lona itu. Lafo atu le avanoa lenei e fai ai sa outou saunoaga. Ia, a uma, ia ona lafo mai loa lea e fai atu foi sa matou upu ma sa matou tala, ia ona tatou taumavae ai lea ma le agaga faaaloalo. Malo. Ou te manatu o lea ua lafo e liu le atu a le tautai, tea foi ia futia. Manatu foi le taofi o lea ua tuta i taga le vaa o Sa Tuimafono ma le Alataua. Ma o lea foi ua tatou i ai i le siui o lenei aso. E manatu foi, e pei lava o le galuega a Toga, ona matou manatu lea, o paia o Satupaitea mai Lalalofasa seia paia vai o Lelaai, e tulolo lava i le malae i felekoi. A faatulaga e ono i ai pule, a faatulaga Tumua, susuga Lufilufi, susuga Tuisamau, fetalaiga Leulumoega, tofa Asiata. O paia la na o lea ua ao mai Magalogalei nei, le Maota o lea e susu ai le Alii Pule ma le aufaigaluega, aemaise o le tatou Kolisi. Samoa mai le tasamasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletutu, tauilo ai Malo, totofi ai Pule. Ona faapea lea, ia, tulou ia paia o Samoa. Samoa o le atunuu ua tofi, talatau Toga ae talatofi Samoa. Ona matou manatu lea, paia lou faatauvaa ma leo o le alii faifeau ma le aufaigaluega, ae a lenei itumalo. Faaleo le agaga faafetai i le susuga i le Taitaifono aemaise o nisi o faaolioli o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faigata Tumua ma Pule, Tama ma Aiga, o Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Matou faapea lea, ia nuunuu atu outou paia ma outou mamalu, o le lima lava e paia ai si ota mata. A o le agaga faafetai a le itumalo lenei, malo osiosi, o lea ua faafofoga le itumalo. Manaia, faafetai, faafetai le tau osiosi. Manatu foi o lea ua tatou i ai i le siui o lenei polokalame, taamilo mai lea itu o Salafai e oo mai i inei, o lea ua tatou i ai i le vaega mulimuli o le polokalame. A o le agaga faafetai a le itumalo lenei, malo faafetai. Ia, ona matou faapea lea, finagalo malie le Pati, o le a matou faaaogaina le suafa Asiata. A taunuu loa Asiata i Faletoi, leaga o le Asiata o Faletoi. Ia, ona faapea lea, e fai o lena a o lenei. Ia, ai ua outou silasila mai o le a matou te mafuta ma le matou tama faifeau. O le agaga ua sii lona fale i luga o le mauga. Pe lea, Ape? O le faatamalii lea na tapenaina e le alii faifeau, le susuga ia Viliamu Vaisagota. Ia, o le faatamalii lea a le Vaega Faaupufai Aua ai Suiga ma le Oko Masau Faavevela ma le Talepaepae. Ia, o le amuamusa lea ua fou atu. Faafetai faaaloalo i lau susuga i le ma faifeau. Ia, o le taumuli lea o le faatamalii, manupapalagi ua uma tuuapa mo le soifua maloloina. Ia, o le toga lea e ufitai ai le faaaloalo. Faafetai le agalelei, faafetai le faaaloalo i le tama faifeau. Ia, o le tofa lea. Ua iloa foi le toga a Asiata o le auafa i fetalaiga, o le laua foi mo le tafoi. Ia, o le tofa lea a le Vaega Faaupufai. Ia, faatasi ma lo outou pasese lea, $500. Faafetai le faaaloalo, faafetai le faatupu, faafetai le faatamalii i le susuga i le faafeagaiga. Ia, o le a faasolo pea, o Laauli, ia o lau faatamalii lea. Tapena e le itumalo $1,000. Faafetai le teu. Ia, Papalii, ia o faigata oe o le Fofoga Fetalai, ia o lau pasese lea, $500. Faafetai le paia o le itumalo. Ia, paga lea, ia ua fia umi lava lima o le nuu nei. Ia ua matou pupuu. Na o le $2,000 lea o le pasese lea o le Vaega Faaupufai. $2,000. Faaaloalo, faafetai le silasila i le tatou mafutaga aemaise foi sui faolioli o lo outou itumalo. Ia, o le meaalofa lea, $500 e auala atu ia Pepe Mulipola, Toga Fofoga Fetalai. Faafetai, faafetai Pepe, faafetai le silasila i le Fofoga Fetalai o le Palemene. Ia, e faigata o le sui lea mai le Falefa, fetalaiga ia Fiu Ponifasio Vasa. Ia, sui faolioli o le Ia, e auala atu ia Lealofi, Fiu Lealofi, ia faatasi ma le fanau. Faafetai le faaaloalo, faafetai le agalelei. Ua uma mea ia. Ia, fea le, soli. Ia, ua mau tu atu lena vaega Ape. Ia, ua iloa foi o upu a le atunuu, a malu i fafo e tatau foi ona malu i fale. Leaga pei lava ona ou fai atu, o lea ua oo mai o Asiata. Asiata le ua tea Polataivao. O le fakamalii lea e saunia e lou aiga i Falekoi. Kai, kai faaaloalo, kai lo outou keiki faikama, kai le pelega o suafa o lo outou aiga. Ua i ai le suiga ma le vale papalagi. Ia, fou atu le amo ma sa. Kai. O le fakamalii o le auau o le fakamalii, ia o le manupapalagi lea ua see ifo i luma, Kai. luma o le Maota. Kai le faaaloalo i le paia i lo outou aiga. O le koga le e ufi kai ai. Sao, sao faalalelei, kai le pelega o suafa o lo outou aiga i le afioga ia Asiata, tasi o outou O le loto tofa lea, o le ie lea sa teu i Falekoi lea ua tatala. Sao, sao E tofa faalalelei. ai, leaga o lea e te taitai. Kai ua kala le aua ma le tafoe. Ioe. Koga e puipui e malu i le alataua, aemaise le vaimalae. Ia, faatasi ma lou pasese lea, $500. Kai. Ia, faape faatai ma sa matou tala. Ia, Oi. Ia, Ape o lou lafo lea. Kai, lailoa le $300. Kai. Faatai lea ma se matou tala. Pule lea. O lea ua tapenaina alafa. Ia po o le size 2 foi e te fiafia ai. Kai. Ia. Moi lelei. O Vailolo, Niu, o Fuauli, Palusami. Kai. Faigata afai tou te taunuu i Vailoa, tatala lo outou aso, ia o mea ia o lea ua tapena e le tatou nuu mo le taliga o le sua ma le taumafataga. Kai. Pe le o se matou tala, alofa mai le Atua. Fai a o le a tatala le filialii, ma vaevae ai o feia, tuu Ieova le tatou va. Tatou mavae ia i le mavaega foi lele i Falepugaoa, o manu ta keke'a ai, ta feiloai ai, o manu e toe feiloai, o manu foi ta keke'a ai. Ia alofagia ia le Atua, maua le tofa i le Taitaifono, maua lau faautaga Ape. Kai le. Papalii, ia maua sou finagalo, maua le tofa ma le faautaga a sui faaolioli o le Faatuatua i le Atua Samoa, ae maua ni finagalo faletua ma tausi, aemaise foi o tamaitai sa o lo o outou faatasi i le Vaega Faaupufai. Ia, liliu se tala, maua le tofa i le aufaigaluega i totonu o Satupaitea, maua le tofa i Sasiata, le susuga i Samoeleoi, aua o le aiga lava lea na mua ia Samoa, ioe, pe a o lea e tau fetalai, ioe. Toeitiiti lava mua. Ia, maua foi le afioga i Tapaau o le nuu nei, ia, maua le lauga i le Alataua, ia ola so matou leo, manuia le aso. Ia aemaise foi tele lena le tatou aumalaga. Check one, two, check. Faafetai saunoa, faafetai fetalai faaaloalo. O lea ua talatu le tafaoga, seu foi i fanua le faatamasoaliiga. O upu o le aso lenei pei ona amata ai le taeao, o le fiafia. Lea ua uma ona saunoa le tama faifeau. O lea ua e saunoa ma fetalai le itumalo, e leai foi se lauga a le aumalaga. Pei lava ona tautino le solo a le tamaloa, a lea ua e saunoa. Samoeleoi o se tasi o uluai aiga, ae na muamua lava Satuala. A o le mea lea, e tou te le popole leaga o Satuala, e toala faaautama foi outou. O mea na avatu i inei, a na e tou te silafia, tufalaia lava le fetiipopo, leaga mausulusul lava. Fea na avatu ai? O eleele nei. Na ma o faausu i o i Vaitama-sualii, a o le tama o le eleele, tama Salafai. Aua tou te popole, pe muamua Satuala, a o na tou te i ai i totonu o le aiga muamua ia Samoa. Ia faapea ua lava lea lauga. O le tatalo, o a mea ua toesea, o a mea ua faagaogao, o le tatalo a Asiata Laauli o toe faatumu e le Atua. Lau susuga i le tama faifeau, faafetai tele. Ma e le ni upu a aveane ai. O le manaia, E te saunoa mai e matou te foi, a o lea na matou i uma lava i le auala lea. E leai lava ma se isi o matou e matua le ofo lava i le leaga o le auala. O le mea lea, lafo mai lou faatuatuaga. O le aso, o lau faaaloalo aua le Vaega Faaupufai, ua papa o matou tumuai ua papa le fali. O le tatalo, toe taui e le Atua ou manuia, taui sau tofafa lou agalelei, faatumu lau uto, maua sou finagalo, ia aua le tausiga o le lafu mamoe. O le tatalo le Alataua Asiata, o lou tootoo e falefa i ai Tumua. O Samoa ua uma ona tofi. E mafai e saienisi ma fomai ona tasui formula eseese. A o mea o gafa, o le mea o le talatuu, e le toe mafai e se isi ona sui. E leai se poto, e tumau lava le falefa o lou Tumua ia te oe. O le mea lea, o le tatalo, maua lau lauga. Utupupu e le Atua lau faautautaga. O le faiga filifiliga a le tatou atunuu, lafo i le Atua. Ae faapea, e fai foi o faiva o pule a o faiva o faaaloalo. Alo mai se i matou taumafai atu. Lau susuga i le tama faifeau, o lau faaaloalo lea ua matou talisapaia faatuaeleele, ae faapea, o le meaalofa a le Afioga i le Taitaifono ma le aumalaga mo lau susuga i le tama faifeau, $1,000. Le paia o le itumalo o Satupaitea, o la outou faatamalii ua matou ui e auala pupuu ma faafaigofie, $1,000. O le tofa lenei a le tatou itumalo, $1,000. O le meaalofa mo le tatou itumalo, $3,000. A tuufaatasi, $5,000. O le meaalofa lenei mai ia Teleiai Christian Ausage, o se tasi foi o sui faolioli o lenei Vaega, mo Vaavale Uele mo le itumalo e $200. O suli o Vaavale Uele. E i ai le tama lea o Teleiai Christian Ausage, o lana meaalofa mo le itumalo e 200. Oi. Mo Tagaloa Taafaga, ae faapalagi mai, he's my former boss at Magiagi Institute. Sorry, ke le iloa e i Institute Magiagi. O le meaalofa la lea mai le matou sui faalioli, Afamasaga Leone, e $200, for Tagaloa Taafaga. Ia, o le meaalofa lenei mo le tatou afioaga ma le itumalo mai ia Vaavale Papalii Steve Leota, e $500. Tele matai o le tou itumalo Asiata la e matou te malaga faatasi. Ia, o le lafo lenei o lau faautautaga Asiata le Alataua, ua pupuu foi ou lima, e $1,000 lou lafo. Ia, o Asiata Laauli o le Malietoa o lau lupe faalele, faapea lea, o lana meaalofa e fesoasoani mo le itumalo ma le nuu, $1,000. Ia, o le meaalofa lea Asiata Leuatea mo lona aiga i Faletoi, faafetai i la outou faaaloalo, faafetai i lo outou titi faitama. Meaalofa lenei mo lo outou aiga, ia, e $1,000. Ia, Asiata ma le itumalo, o mea ua totoe, o le a tuugamau nei loa. O le a matou o ma matou. O lo outou aao e ala i le matou taitai, a matou, e le avea ia Palauli, o la foi e faatali mai Palauli ma matou meaai e tatala ai le matou aso. Ae uma matou o ma matou i le matou api, e tali sua i ganei. Ua uma le lauga a Ape. O upu lava na fai e le tamaitai i lona tuagane, ke ae i le ki e ke ifo i le gogo. Ke ifo i le gogo e ke ea i le fuiogo e lau o le fiso lau o le tolo, e ala e tasi le maugaiolo. Asiata, o tatou e aiga a lea. Pine lea, a lau faaoloolomaau mulimuli, tautuana, i tupu age ni pefea, tu le Malo fou, tu ai ma Asiata, ae tu falaaia le sui o Satupaitea. Ia, lagi e mama le paia i lena itu, le itumalo ma le afioaga. lagi e mama le faafeagaiga, lagi e mama le paia o tiga uma o lo outou itumalo aemaise o alo ma fanau. Soifua manuia Asiata e le Uatea, soifua manuia le Fofoga Fetalai, soifua manuia le aumalaga atoa. Ae ola ape na moe manatunatu mai Fasitoo-uta agai Alofi 2, le sui faaolioli i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Malo. Asiata, e i ai se isi mea se i matou o o la e faatali mai Palauli. E le toe faasili se matou tala Ape, o le mea moni lava o lea ua susuuu i lenei itumalo i au tiuga ma au faaaloaloga, ua afu foi o matou ulu. E le gata i lea, e leai se taui i le itumalo. Le Atua manuia, ou toese i le aso, na o le Atua e toe faatutumu se ala e finagalo ai le Atua. Ona matou faapea lea, ia e faamalulu atu, o le a se mea ua maua i lenei itumalo, tali lumafale ai aua le tala mai a au o faafia mai, pau lava le foai a le Alii. A o le agaga maualuga, o lea o le a outou talaaao, aua ne i afe se tua i le ala, pe fiki se maa i le ala, faalavea ai lau malaga. Taunuu i Vailoa, foi le viiga i le Atua ma fai le polokalame, matou tapuai, tatou feiloai i tatou tala. Manuia le aso. Ape, Ia, Asiata ma lau fofoga. Ua ou tau mafaufau lava po o fea e toa mai ai le loto o Asiata lena. Leaga e le o po se lilo o talaave o Samoa i le suafa Laaulialemalietoa. Ae fai mai tala faa-Satupaitea, le mavaega a le tamaitai o Nafanua ia Tupai ma Tauiliili, omai e tau taua. A malo, sugui le alafale, tuu le alataua, aumai ao. Ao a lea e saafi ai Salafai. O le Tuiatua o le Tuiaana o le Vaetamasualii o le Gatoaitele. Lea ua faafofoga Satupaitea i le aso. Ae i ai le siuvao i gatai i le tuaoi o matou ma le falefa. Fai mai sa nofonofo ai le tama o Tupuivao ma lana afa faalogo. Fai mai e tau faalologo pe satia se malaga i le ala. Afai ae satia ona taia lea ma faaumatia. Ae a sao i Fana, fai mai lea o upu a le faigamalaga, faafetai ua to i tua Apolima. Tasi lena muagagana e maua atu i totonu o le alaalafaga ma le nuu lenei. E le o Apolima o le motu, a o le Apolima o le mea sa nofonofo ai le tama o Tupuivao. O le aso, faafetai ua to i tua Apolima, aua la outou sailiga mafua. A ua talataaso ai le lai o fisaga o matagi ina ua atu e le atu a le tautai matapalapala. Aua ua ae i fanua le faatamasoaliiga ina ua faatulauniu tautai o le gataifale. Pau lava ia o le mea sa ou fia oo i ai, Ape, ina ne i e fesiligia tulaga o lou tulai atu. O lo o taliga le itumalo. Faafetai. O ala o lou tulai atu, o upu o aso faapenei o le fanua ma lona tapuafanua, o le tagata ma lona faasinomaga. Afai o le a sau faafofoga, ia e leai matou te le tuua i lalo po o fea o i ai se aiga o Asiata Tuasivi ma le faletua. O le ala lea o le faamalolo mai o le afioga i le Fagaga o le Tama a le Malo, aemaise foi le paia o lenei itu o le ta aiga, tau lava ina faitau ane ai. Lau Afioga i le Taitaifono Asiata Laauli, o lau faatamalii lea e $500. Ave. Faafetai le faaaloalo Asiata, faafetai i lo outou manatu i le sui faalioni ia Asiata Tele Tuasivi. auafa a le atunuu, a o le itumalo lenei e auafa i le lauga. O le tofa lea i lau Afioga i le Taitaifono, $1,000. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo toa, malo foi toa i ou faiva ma ou tiute. Tofa lea i lau Afioga e $500. Ia le paia i le tatou Pati mamalu, e pei lava ona matou fai atu Niusola, matou te faamalulu foi po o le a la outou silafaga le tau aua le tali atu a lenei itumalo. O lo outou pasese lea e $2,000. Faafetai le faaaloalo. Ia, e le faagalo tae nai atua aua le taputapuai mai a le ituvai o Tina. O le meaalofa lea e $1000. Faafetai le faaaloalo i le paia o le aigaalii. O aso faapenei e iloa ai le tagata ma ona aiga. Upu a le atunuu, e itiiti aa o le laau i aa o le tagata, leaga e faigata ona e susu mai le tofi faolioli aua le Salegalua, fetalaiga ia Leilua Talei. Ia, o le meaalofa lena e tau auala atu i lau Afioga i le tofi faolioli. Faafetai i lo outou manatu i le sui usufono o Salega 2. Ape, Ia Asiata ma lou fou. Fautua atu lena vaega, matou te le taaia faafala leaga o lena e susu mai le afioga i le tamaitai, le afioga i le Vaavale, a o se alo faasino aua le afioga ia Leota Nora, aemaise foi o le afioga ia Teleiai. Ioe lava ma talitonu ua tagata le tatou Pati ona o suli o lenei pitonuu ma lenei aiga. Faapea lea, o le meaalofa lea e $1000. Faafetai le silasila i aulupe faalele a lo outou aiga o lo o faapena ona tautua i le Vaega Faaupufai. Ape, Ia, lou leaga e faigata o lea ua e taimatalii aua le aso. O le lafo lea o lau fetalaiga Leulumoega. Faafetai o lea ua fai e le itumalo lou lafo, Asiata. Faafetai. Ia, ona alu alu lea faagata mai so matou leo. Faafetai le faaaloalo. O le matou tatalo, ou te iloa lava ua soo la outou taamilosaga e le i talia le fetalaiga a Tuilagi. O lau tatalo, paia le tatou Pati, aua ne i tea le uluga. Taatia ia mea faalotoifale i le la itu, leaga o Samoa ua uma ona tofi. O ai lava le vaega e faamanuia i ai le Asiata, o le vaega lena e tulai mai. Asiata Laauli, manuia lou seei i le nofoa. O le tatalo a le itumalo, aua ne i galo tae nai atua. Ia manatua mai le tapuaiga a lo tatou itumalo. O a fa au i lou finagalo paia i le tatou Pati, aua ne i outou tuuaia le tiaia le tatalo atu a le itumalo. O le a se taimi o le a folau ala, tafiesea e le Atua le maatui ma le maagao. O a fuafuaga ma lavesiga faaauau i le aso, ia lolou faamanuiaga a le Atua. Maua la outou tofa, maua la outou uta, maloloina lenei aiga ma le itumalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Asiata, faafetai, malo fetalai. Ia, e faigata tele lenei mea o le faaaloalo Asiata, ua leva ona tatau ona matou o i le matou pasi, ae ui i lea, ia o lou naunau aua au tama fanau ma au lupe faalele. O le mea lea, lau pule lea ua matou ula ai ma matou pale ai e faapea, e le mafai ona tuua, e fai foi o faiva o pule, a o faiva o faaaloalo. O le mea lea, o le sua lenei po o le faatamalii lenei mo lo outou aiga, ia, e $1000. Faafetai i la outou faaaloalo, ia ua alu atu lava i le auala faigofie Asiata aua lenei aso ma le mafutaga. Tofa lea lo outou aiga, e $500. Ia ma lou lafo lea Asiata. Ia, e tutusa lava oulua ma Asiata matua lea, e 300 lou lafo ae le 1000 lea e alu atu. Ia vaai, o le tauvega le va o tatou ma Tumua. Faapea Asiata, o mea ua totoe, ia o le a matou o ma matou. E fesili po o fea sa matou utuvai ai, sa matou utuvai i faletoi. Maua lau lauga, soifua manuia le aigaalii, ae ou ola i le alofa o le Atua. Faafetai. A pe le toe ta i Utumau so matou leo, tatou fusi faumalo e ave lea i uta. Manuia lo tatou taeao. Ai, ia, tatalo atu i lau susuga ave ifo se mic i le susuga i le faafeagaiga, ia fai ai se tatou tatalo faaiu. Le Atua mamana e, silasila faamae, e le ma o Samoa, faamama mai ia o lo. Faamamalu mai ia. Na mili ia Peteru ma Ioane i le tuugamau ina ua logo atu le tala ua toe tu Iesu. Na muamua Ioane i le tuugamau, ona pipii lea i le tuugamau. Ae alu atu lava Peteru alu i totonu o le tuugamau. Asiata ma Asiata, o le lua miliga lea e fai. Ia, e i ai lava le tagata, e i ai lava le tagata e filifilia e le Atua pe alu i totonu, a o le mea sili o lo o pipii atu pea i le tuugamau. Ia na ua saunoa le tofa i le Vaimalae, Laulualiimalietoa Asiata, ia sagai ane ai ia le tai, ia faamanuia tele le Alii. Faafetai tele i nei avanoa ua matou fefaasoaai ai. Faafetai foi ua faaalia mea silisili ese ua e tapenaina mo lau fanau i lenei taeao. Na matou tatalo ia e faamanuia o le agalelei ma taulaga na faia i lenei aso, tau ina ia manogi ma mu i luma o oe lo matou Atua. O lo latou agalelei seia e toe faatumuina, faamamaluina lau auauauna, tapena aua le faamoemoe o lenei aso. O le tala na anapogi le Alii o le faamoemoega, tuu atu ia te oe faamoemoega e taunuu ai. A tatala, ia faamanuia e oe lo matou Atua. Taape i matou i lenei aso, tulimuliauina i matou e au faamanuiaga, ma ia tumau i o matou luga le manuia o oe le Atua le Tama. E alofa ma le silisili ese o Iesu Keriso o lou Alo, mafutaga ma le Agaga Sa nei faavavau, faavavau lava. Amene. Mai ni faamanuia se lua. Hip hip. Hip hip. Taisi faamanuia mo le itumalo, hip hip. Kasi mo matou le aumalaga, hip hip. Ia soifua ona Iesu.